Dead on arrival ang driver kan pampasaherong jeep na ini. Makalihis na matamaan sa payo kan tuminalasik na gapo na aksidenteng naligiden kan kasabatan kaining mixer truck sa barangay del Rosario, Pilar, Sorsogon, alas 10 din ugto kasubagong aga. Binisto ang biktima na si Bobby Alcasabas, 23 anyos, residente kan Purok 6 barangay del Rosario, Pilar, Sorsogon. Mantang binisto man ang driver kan mixer truck na si Lester Garjan, 30 anyos, residente kan Serrano Street, Marulas, Valenzuela City. Sigon kay Police Staff Sergeant Christopher Lopez, an investigator kan Pilar Municipal Police Station, haling kumadkad pasiring sa banwa aning daraga ang pampasaherong jeep, mantang haling daraga pasiring naman sa syudad nin Sorsogon ang mixer truck. Lunad ang duwang pahinante kan mangyari ang insidente. Sa kusog kan pagkakatama kan gapo sa payo kan biktima, dai na kaini na kontrol ang manibela hasta sa mabangga kaini ang sarong nakaparadang kotse sa gilid tinampo. Bali, yung nung pagtama ng ulo, yung pagtama ng bato dun sa ulo, as in na talaga yung ulo ng biktima, ng driver ng jeep. Okay, nun, talaga yung as in, yung sira yung ulo niya. Tulos man ipigdara sa Kumadkad District Hospital ang biktima, kaiba ang 4 sa 8 pasahero kaini na nagsapo nin minor injuries. Pwede po tayo mag-ingat pag nasa tinampo, maging aware permit kung ano mangyayaan dyan sa kalsada para maiwasan ka manining aksidente na pwedeng mangyari. So, yun man po permit remind me na pwede po mag-ingat habang pa nagabiyahe. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon sa insidente. Pigaaraman kan otoridad kung magkakaigwanin paninimbagan sa insidente ang truck driver. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.